Nazi khui cang um lai. Pakhat kau zet cu pahnih kan ṭheh zo. Kan peh vivo ti, a flow kan thei thiam ko maw? Nauhak ṭhanso timi cu ziang si timi sin number 1 ihsin kan feh vivo ti, pahnih. Cun cumi sungah ṭhansonak sung ihsin thluak kha ka feh ti. Dah dang cu kan feh nawn lo ti. Cule, curuangah kan fate hi an thluak ṭhangso timi cu kanmah kan pum sung um lai ihsin ziang si, a ṭhangso rero. Kanmah nih ziang kan tuah thei? Sense panga ngah dingin kan bawm asile an thluak ṭhansonak, taksa cangvainak hi tampi. Cumi ah balancing kan ti, be ne nya ne ti, ke le bawh balance kan cangvainak a si, mi kha kan thei maw? Curuangah lek timi le phuahsuak timi a bang maw? Bang lo. Cek. Ti, keynote tete kan ngan ding maw? Cuah lek timi le phuahsuak timi a bang lo. Ṭhang timi le ṭhangso timi a bang lo. Ṭhangso timi cu pei ziang zat um? Kilkim ṭhangso, ziang pawl si? Thinlung, taksa, thlarau, social lam, mi thawn pawlkom awknak lam maw? Cun ziang si, ziaza lam, cumi ṭhangso kha ziang kan ti? Kilkim ṭhangso tiah kan ti. A mal bik tusun nazi 3 sung kan to ih, ṭhangso timi kan zir ih nauhak ṭhansonak kan ti. Ziang si ta ti, ai, a ṭha tuk nan ka thei thiam nawn lo, sim thiam nawn lo, ti ngah lo maw? A keyword tal cu kan tlun ding maw? Curuangah ṭhangso timi cu, kilkim ṭhangso timi cu ziang si? Cumi ṭhangso sung ihsi ziang si kan feh? Thluak lamah ṭhansonak. Cule thluak timi cu pawng ziang zat a rit? Pawng 3 le pawng 5 karlak a rit ti. Cule, aw, si. A pamana in cu ziang si tile cu maw? Gauh ti hlum kha. Nauhak pakhat ih thluak te hi gauh ti hlum tiah, gauh ti te kut sungah maw? Hitin kut sung ih arti te vek vek tiah lawng hi si. Arti te vek si. Sinain a rak ṭhangso ti. Ih suak pek ih nauhak kha gauh ti tiah lawng si. Sinain a ti. Upa pakhat ih thluak thawn a si si ahcun a taksa ah cu let 20 a fate suak pek nauhak hi upa thawn taksa physical ah cun let 20 a fate. Sinain thluak ah cun let 4 lawng si. Ti, leisah lawng si rak ti. Curuangah nauhak suak pek te thluak cu gauh ti tiah le arti tiah fang lawng a si nain upa pakhat kim dingah, thluak kim dingah cun leisah lawng si. A kum in si le cu kum 8 tiang lawng kha amah ih a function window period kha si. Cu hmanah ṭhangso bik caan ti ih 60% a si kha cu kum 2 a si. Curuangah kannih in nauhak timi cu ziang khal a thei lo tin kan timi hi a hmaan lai pei maw? Reaction a tuah thei hrih lo, sinain ziang si, restore a tuah thei ṭheh zo. A hmaiah kan hau awk rero a thei thei. A hmaiah kan ṭongmi ṭongsia a thei. A hmaiah ṭongṭha kan ṭongmi a thei. A hmumi pawl hmuahhmuah hi a zate imitate maw, a thluak ah ziang si, a rak tawpi ṭheh zo. A ret ṭheh zo. Ti. Cumi kha ziang tikah a hmang sal tiah nan ruat? Ziang tikah a hmang sal pei? Reaction ziang tikah a tuah sal? Ha? A ti hnek tikah maw? Pakhat te action khi cumi ah a ret ciami a suak. Tu minung pakhat thinlung khat hi thil pakhat kan hmaiah kan cangmi kha siseh, vik tin kan ṭong ah, vik tin kan tuah ah, ti kan sung ih um ciami si, a react lo hi kan tumtah lo. Na tumtahmi kha hnu ah cun, cumi kha cumi rak tuah hlah sehla, tin a ṭha nan ti kan timi kha, cumi kha cu kan thluak nih kan ruat sal hnu ah lawng si, a ṭha lo timi kan ti. Sa hmasa bik react kan tuahmi kha kan tum, kan nei ciami, kan suahmi kha si. Mi pakhat te an hau aw. Ziangtin maw kan ṭong ṭong lo ding, kan hau aw maw, ziangtin maw kan ṭong lo ding, ziangtin maw kan ti lo ding. Reaction hmakhatte a suakmi kha kan nei ciami a suakmi si cu kha. Kan thluak nih a rak ruat lo. Kan tumtah lo. Ka rak ṭong ngah pang. Ka kut ka rak thlah ngah pang kan timi kha um ciami si. Hei, cumi kha kan tummi ciami si. Kum ziangzat ah si a suak tam. Kum 12 a si, 16 a suak. Cumi kha an hmang. Curuangah cumi caan ah nu le pa kha zianghman in rak siar nawn. Ziangah in rak hmu thuk rero mi ah kha in respect lo mi tam. Teenager an kim tikah cu ziang si an ti, an rualpi thu sawn an ngai duh tiah kha. Kan thusim, nu le pa thusim an ngai duh lo kan ti. Cuvek tete pawl kha caan tampi ah cu kan mi sungah a um ciami kha an thinlung thukte ah in zoh dan, in hmu dan kha si thlang. Cumi kha si. Sile kan thluakpi cu kan taksa thawn a pehpar aw, a ṭhan run lian dan ah taksa vekin sa cu let 20 a si nain anih cu let 4 lawng a si thlang. Kum 8 tiang ah lawng hi kan thluak hi a ṭhangso. A tang laimi 10% cu tu hnu nih kan ruatmi khua kan khangmi kha a si sawn. 10% lawng si le ta ṭha kan si. Malaysia na thleng hnu ih thil thar na rak thei sal timi kha cu 10% lawng si thlang. A tangmi kha cu hlanlai Kawlram na um lai ta si. Tuah na pianzia kha Malaysia ram ah na thleng ih, Malaysia ṭong na ṭong ih, ziang vekin na um khal le na thluak na hman dan te kha cu hlanlai ta si thotho. Kawlram ih na rak san ciami kha si kan a mang rero thotho. Ti 10% te lawng kha si kha lo. Okay, sile thluak dang kan ṭheh zo ti. Hi kan ti cu caan vekin kan tlan vivo ding ih, tu ah cu, cuhrangah kan fale pawl hi an thluak an bang aw ṭheh maw, an duhmi a bang aw ṭheh maw, an ruah dan a bang aw ṭheh maw timi kan zoh thlang ding. Keimah teh ziangmi ka si timi kan zoh thlang maw? Sile. Ziangvek thluak pawl si kan nei, ziangtin si kan cang pah timi kan zoh ding. Maw? Kawl in si le cu, ziang si kan ti si le cu, ziang mi kan ti. Okay. Mirang in si le cu multiple intelligence kan ti. Hrekkhat nih cu smart kan ti. Kan smart nak fangte. Hrekkhat nih cu, cumi kan ti. Sile, zun thawh duh kan um le kan zun kan thawh pei maw? Break kan duh ding a bang te, 5 minutes. Minute 5 te lawng maw, cu lo le cu caan lo ih kha.